Maske Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deklara ona estadu emerjénsia ba dala hitu liuhusi dekretu prezidensiál iha loron 27 fulan Outubru tinan ne'e, maibé sidadaun barak mak la kumpre regra estadu emerjénsia ne'e, hanesan uza máskara, fase liman beibeik no mantein distánsia sosiál. Iha deklarasaun ba estensaun estadu emerjénsia ne'e, Xefe Estadu apela ba sidadaun hotu atu kuidadu no proteje an husi surtu COVID-19. Maibé situasaun reál iha baze pelu kontráriu, hodi hatudu momoos katak kuaze loja sira iha Dili laran la prepara ona fasilidade sira hanesan bee moos no sabaun, inklui dezinfetan iha loja oin, atu nune'e kompradór sira fase liman molok sosa sasán iha loja laran. Ba situasaun ne'e, parte husi loja na'in sira fó razaun katak sira la prepara fasilidade hirak ne'e, tanba parte husi Estadu seidauk iha sosializasaun klaru liu ba sira kona-ba surtu COVID-19 ne'ebé invade hela mundu. Tanba be ami rai sabaun ho bee iha ne'e mós, be komunidade balu mai belanja, mai hola sasán ne'e, balu la fase liman, i depois sira sente COVID ne'e hotu ona be, ba sente sira hanesan ne'e livre husi COVID ona ne'ebé mai tama loos de'it, tama loos de'it, ne'e maka la rai bee ho sabaun. Fó sai tiha ona katak dehan kan estadu emerjénsia remata tiha ona, maibé sei kontinua nafatin to'o iha ida-ne'e kan ami sira iha ne'e la'ós dehan katak la tau lae, tetap tau nafatin, maibé se ami bazeia ba sira seluk kuandu kalau la tau, iha sira mós la tau, maibé sai kadang kalau be emerjénsia saida be hanesan husi be ne'e, fó sai mak dehan tetap tau nafatin, ami tetap, maibé buat hotu-hotu ne'e kan be ba ida-idak ninian to'o, sedangkan ita hotu-hotu iha ne'e, ita sente katak buat ne'e la iha tiha ona, maibé ida-ne'e kan ba polítika nian. Ne'ebé ami nu'udar hanesan be komunidade, ami nafatin kumpre, meskipun ami la tau bee, la tau bee ne'e, maibé ami nafatin kumpre nafatin de'it. Ita-nia aeroportu ne'ebá kan agora daudaun sei taka hela to'o. Ne'ebé hanesan iha ne'ebá taka, ema husi rai-liur sira atu tama mai mós labele to'o. Tanba sira husi ne'ebá mak bele lori moras hanesan mai iha ne'e, hanesan ne'e mak bele kona ita. Tan ida-ne'e mak hanesan ami la tau bee hanesan bee iha liur ho bee fase, hanesan wainhira ema tama kan hanesan atu fase liman, fase liman, depois tama mai hola sasán ho máskara sira. Tan ida-ne'e mak ami hanesan la bee tau bee ho bee uza máskara sira tama. Daudaun ne'e dadus surtu COVID-19 husi Ministériu Saúde iha fulan Novembru ne'e, númeru akumulativu kazu konfirmadu hamutuk na'in 30, kazu konfirmadu foun zero, númeru kazu baixa hela ida, no kazu mate zero. Tito Livio, GMN.